is learning general knowledge. Onora hañsé lesson number 41 ana giyé, 41 ana giyé. Toi onora hañsé pronoun diya giyé. No, sorry, common noun giyé diya giyé, common noun diya giyé. Toi ehón proper noun asé. Proper noun hoilé zeén proper nam sole, proper noun, proper noun. Toi noun hoilé nam, proper nam. Toi añára ze endilla maincór nam hodún estemal gorí, proper noun mazé maincór nam, tar baade zagar nam, decór nam, ze niki decór mazé táki tar nam. Toi ar ki use gorí? E sattar din estemal gorí fariba. Toi ar ki? Bosór mac estemal gorí fariba. Bóle sat mane añára maincór name zai. Maincór name, example, people's name. People, people name. People name. Hoilé bóle sat mane, maincór nam hoilé onora ze nam óibo uggwá di fariba, hondilla hondilla di fariba. Muhammod Ali di fariba. Muhammod Ali híyan ekkán nam. Muhammod M O M U H A M M A D, Muhammod Ali. Ali. Toi aró hondilla di fariba? Mom. Mom hoilé ma. Dad, D A D, dad, baf. D A D, dad, baf. Toi Doctor Lee, Lee hoilé maincór nam yián, Doctor Lee. Doctor Lee hoilé maincór nam yián di fariba. Toi aró ki di fariba hoilé, Uncle David, Uncle David, D A V I D, David, Uncle David, Uncle David ó di fariba. Toi Abdullah, Abdullah di fariba. Toi zedún niki nam asé maincór, hínor nam di fariba. Hínor ki óibo? Proper noun óibo. Toi aró ki di fariba? Jaber. And then maincór nam zedún niki asé, hedún onora di fariba. Toi beggín onora ki óibo? E proper noun óibo. Maincór nam ó estemal gorí fariba, sattar din ó estemal gorí fariba. Bout asé. Toi ar decór nam ó estemal gorí fariba, decór mazé zetará niki manúic asé, ítarar nam ó estemal gorí fariba. Toi ar hodún hondilla use gorí fariba? Sattar nam, sattar din, sattar din ó estemal gorí fariba. Sattar din hondilla? Sattar din óilde the days of the week. Week óilde satta. Days óilde din. Toi sattar din hondilla? Hoilé sattar mazé ki asé? Monday, Sombar, Tuesday, T U E S DAY, day, Tuesday. Tuesday hoilé mongolbar. Te budbarore ki hoibo? Budbarore hoibo de Wednesday. WEDNESDAY, Wednesday, Wednesday hoilé budbar. Bicibare ki hoibo? Thursday. Thursday. Thursday hoilé bicibbar. Cukkurbarore ki hoibo? Friday. FRIDAY, Friday. Toi conibarore ki hoibo? Saturday. SATURA, sorry, SATURDAY, Saturday hoilé conibar. Roibarore hoibo de Sunday. Toi iíno estemal gorí fariba. Kiyór mazé? Proper noun or mazé. Toi añára ehón bosór mac sai, bosóror mac sai. The month of the year. Year hoilé, year hoilé ki? Sorry. Years hoilé, year hoilé bosór. Months hoilé mac. Toi foila ek bosóror mazé ho mac? 12 mac. Foila saidor mazé January, JANUARY, January. Tar baade ar ki? January baade ki? February. FEBRUARY, February. Tar baade ki? March, MARCH, March. Toi ar ki? April, APIRL, April. Sorry, APRIL, April. Toi April baade ki? May, MAY, May. May baade ki? June, JUNE, June. Toi June baade July, JULY, July. July baade ki? August, AUGUST, August. August baade ki? Sorry, August, S nai, E nai, ST, August. August. September. SETAPTEMBER, September. September baade ki? October. OT, I mean, OCTOBER, October. October baade ki? November. NOVEMBER, November. November baade ki? December. DECEMBER, December. December hoilé ho mac? Ek mac, dui mac, tin mac, sair mac, fañs mac, só mac, háñt mac, ancto mac, no mac, 10 mac, 11, 12 mac, 12 mac. Ek salor mazé 12 mac. Toi iín estemal gorí fariba proper noun or mazé. Toi ar hondin use gorí fariba? Decór nam use gorí. Decór mazé, decór nam use gorí, decór mazé táke de nam use gorí, decór nam, decór mazé táke de maincór nam estemal gorí. Toi India. India. India, India hoilé ki? India hoilé dec ekkán. Toi Indiar mazé manúic táke de hín ki hoibo? Indian hoibo. INDIA, India, India hoilé India dec. Indiar mazé táke de manúic hín ki hoibo? Indian. INDIAN, Indian. Indian hoilé decór mazé, India decór mazé táke de manúic hínore ki hoibo? Indian. Toi Myanmar, Myanmar hoilé ki? Myanmar hoilé, Myanmar ódde Borma. Toi Bormar mazé hoilé táke de hín ki manúic, hínore ki hoibo? Burmese hoibo. BURMESE, ES, Burmese. Toi Cina, Cina hoilé Cina, Cina mazé, Cina, Cina hoilé dec, ekkán híyan Cina dec. Toi Cina mazé táke de híinore ki hoibo? Híinore, Cina mazé táke de maincóre nam hondilla hoibo? Chinese, Chinese hoibo. CHINESE, Chinese. India, Chinese decót táke de híinore Chinese hoibo. Toi ar hodún ki hoibo? Italia. Italy, Italy, Italy hoibo de, Italy, Italy. Toi Italy hoibo de híyan ekkán dec, decór mazé, decór maincóre ki hoibo? Decór maincóre hoibo de Italian. ITALIANS, Italians. Italia dec híyan mazé táke de híinore hoibo de Italians. Toi arekkán Korea. KOREA, Korea. Toi Korea mazé táke de manúic híinore ki hoibo? Korean. KOREANS, Koreans. Koreans hoilé Korea mazé táke de manúic híinore hoibo de Koreans. Toi ar ki? Aró bout bout manúic, bout bout dec táibo. Philippines. Philippines hoilé yián ekkán dec. PHILIPPINES. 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 Toi Philippines hoilé yián ekkán dec, decór, Philippines decór mazé manúic asé ki hoibo? Decór ki hoibo? FILIPINAN, Filipinos. Filipinos hoilé decór mazé hodún, Philippines decór mazé hodún táke de híinore ki hoibo? Philippines decór mazé manúic hodún táke de híinore ki hoibo? Filipinos. Filipinos. Toi arekkán ki? USA. USA hoilé ki? USA hoilé America. USA. USA. USA hoilé America. America mazé hodún manúic táke de híinore ki hoibo? American. Americans. Toi héndilla héndilla gorí estemal goríba. Toi arekkán ki? Malaysia. Malaysia. MALAYSIA, Malaysia. Malaysia mazé manúic táke de híinore ki hoibo? Malaysians. MALAYSIANS, Malaysians. Malaysia mazé manúic táke de híinore Malaysians. Toi arekkán hoilé Japan. Japan, Japan hoilé yián dec. Toi Japanor mazé manúic táke de híinore ki hoibo? Japanese. JAPANESE, Japanese. Toi arekkán, aró bout dec ókkol asé, onora estemal gorí faribá. Toi iín bade aró dec asé, beci ki decor nam ókkol asé. Toi Thailand. Thailand hoilé yián ekkán dec. THAILAN, Thailand. Thailand hoilé yián ekkán dec. Thailand decót hodún manúic táke de híinore ki hoibo? Thais. Thais. THAS, Thais. Thais hoilé Thailand mazé manúic táke de híinore Thais hoibo. Toi héndilla gorí estemal goríba. Toi beci beháya no, suza suza. Toi ere Thailand, Thailand hoilé decór nam, decór mazé Thailand, decór mazé Thailand, Hínor maze ki óibo? Teil, teils. Te acá gorí onora buzí faijjó. Onorare cúkuriya añár video saidé híyanolla. Toi onora subscribe goriba, subscribe goitté tiya no laibo, hono kessú no laibo, lal button gori diba, dabaile óibo. Toi subscribe goille onar hañsé añí zedún video fathai YouTube mazé onar hañsé zaiyóre notification hoóde, ei notification híba tuáñr phone mazé zaibo, phone mazé zaile motto bana one híba click goríyore ei video sai fariba. Toi onora future lla bála óibo.